En Provence, la chaleur semblait se lever contre la peau, s'insinuer sous les vêtements comme un parfum ancien, lourd et entêtant. L'air vibrait du bourdonnement discret des insectes et partout où le regard se posait s'étendait la mer indigo des lavandes en fleurs, découpant sur l'horizon des ondulations pourpres et argentées. C'est là, au cœur de ce paysage bruissant d'abeilles et de lumière, que Juliette avait posé sa valise, fuyant la ville et son tumulte pour retrouver le temps d'un été, la simplicité oubliée de la terre. Elle était arrivée la veille, accueillie par le chant d'un rossignol et la douceur du soir. À 48 ans, elle portait encore sur son visage la fraîcheur de l'espérance, malgré les années, les déceptions et la fatigue légère d'une vie bien remplie. Juliette s'était offert ce séjour comme on s'offre une parenthèse, un souffle. Sa location, une petite maison de pierre aux volets turquoise, se situait en lisière d'un immense champ de lavande, dont la beauté la bouleversait chaque matin. C'est ce matin-là justement qu'elle le vit pour la première fois, lui, Paul, le propriétaire des terres, cultivateur de lavande, un homme grand, au port droit, malgré les années, à la barbe poivre et sel savamment négligée, avec ses yeux d'un bleu limpide traversés de rides fines comme les sillons d'un vieux parchemin. À 62 ans, il dégageait une sorte de force paisible, un magnétisme tranquille qui n'avait rien d'ostentatoire, mais qui frappait dès la première seconde par sa présence. Leur rencontre, presque banale, s'était jouée dans le craquement du gravier sous les bottes, dans le parfum puissant de la lavande écrasée sous la chaleur. Juliette, chaussée de sandales, s'était approchée de la lisière du champ, une tasse de café dans la main, respirant à plein poumon cette odeur qui donnait le vertige. Paul était là, penché sur un rang, inspectant les fleurs. Leurs regards s'étaient croisés, juste assez longtemps pour que la gêne s'invite, légère mais palpable. Puis, il lui avait adressé ce sourire qu'elle devait apprendre à redouter. Un sourire lent, sincère, qui allumait des étincelles au fond des yeux. « Bonjour », avait-il dit, sa voix grave et chaude, râpeuse comme une gorgée de vin. « Vous êtes la Parisienne qui occupe la maison d'Henriette ?» Juliette avait ri, un peu surprise qu'on les devinait d'un seul regard, et l'échange, tout en banalité, avait laissé dans l'air comme une traînée de poudre. Elle avait remarqué déjà la façon dont il posait les yeux sur elle. Sans insistance, mais avec cette curiosité discrète, cette attention qui fait naître le trouble sans jamais le nommer. Paul lui avait parlé du travail à la ferme, de la récolte qui approchait, des orages qui menacent toujours, du silence des nuits étoilées. Juliette, elle, se surprenait à écouter le timbre de sa voix plus que ses mots. Les jours suivants, ils se croisèrent encore, au détour d'un sentier, dans la lumière dorée du soir ou au marché du village. À chaque rencontre, la complicité s'enracinait, prenant forme dans un regard trop appuyé, une plaisanterie murmurée, un silence partagé qui semblait plus dense que tous les mots échangés. Juliette se découvrait une impatience nouvelle, un battement du cœur inconnu depuis longtemps, chaque fois qu'elle apercevait la silhouette large de Paul dans la lumière vibrante. Il y avait dans leur conversation des allusions délicates, des rires qui s'échappaient sans qu'on sache pourquoi, une tension fine qui les enveloppait dès qu'ils se trouvaient seuls. Lorsqu'il lui tendait un brin de lavande, ses doigts effleuraient les siens un peu plus qu'il n'aurait fallu, et Juliette, surprise par la douceur rêche de cette main, sentait la chaleur monter à ses joues. Elle ne se souvenait plus de la dernière fois où un homme l'avait troublée de la sorte. C'était insidieux, une lente montée de désir que rien n'expliquait et qui pourtant la bouleversait dans sa chair. Un matin, alors que la lumière perçait à travers les volets et qu'elle savourait son café, Paul vint frapper à sa porte, son chapeau entre les mains. Il avait ce sourire au coin des lèvres, et dans ses yeux brillait une lueur presque espiègle. « Si ça vous dit, murmura-t-il, je peux vous faire visiter le champ à l'aube. C'est l'heure où la lavande est la plus belle. Venez, je vous montrerai. » Il n'y avait rien de compromettant dans l'invitation, rien qui puisse faire rougir, mais la voix de Paul, rauque, grave, laissait deviner l'attente d'autre chose. Juliette sentit son pouls s'accélérer. Elle posa sa tasse, glissa les pieds dans ses espadrilles et le suivit, le souffle un peu court. Ils marchèrent côte à côte dans la fraîcheur du matin entre les rangs denses de lavande, les épaules parfois frôlées par les tiges souples, les mains accidentellement entremêlées dans un buisson,
provoquant à chaque contact une vague de frissons. Paul montrait du doigt une abeille, une tige plus odorante que les autres, une touffe légèrement bleutée. Juliette n'écoutait qu'à moitié. Elle ne voyait plus que les mouvements du corps de Paul, la lenteur rassurante de ses gestes, la puissance contenue dans chacun de ses pas. À mesure qu'il s'enfonçait dans le champ, la conversation devint plus intime, les questions plus personnelles, les silences plus profonds. Il n'y avait plus rien à voir du monde extérieur, juste l'immensité violette, le chant des grillons, la chaleur naissante du jour. Paul s'arrêta soudain, se retournant vers Juliette. Son regard s'attarda longuement. Dédoua le poignet de Juliette, geste simple mais chargé d'une intensité presque douloureuse. Un courant traversa son corps, la laissant pantelante, incertaine de ce qui venait de se passer. Paul ne chercha pas à la retenir. Il se contenta de sourire, puis reprit sa marche, mais cette fois un peu plus lentement, comme pour lui permettre de rester à son rythme. Le soleil montait dans le ciel, la chaleur gagnait leur corps, et Juliette sentait chaque nerf de son être prêt à s'embraser. Elle ne voulait pas précipiter l'instant. Elle savourait la montée du désir, cette tension sourde, le jeu subtil des regards et des gestes, la certitude nouvelle qu'ils se tramaient entre eux quelque chose de plus grand, de plus beau que tout ce qu'elle avait connu jusque-là. Et tandis qu'il s'arrêtait à l'ombre d'un vieux figuier, à la lisière du champ, Paul posa une main douce sur l'épaule de Juliette. Leurs regards se croisèrent, et dans ce silence, il y avait tout. La promesse d'un baiser, la promesse d'un été bouleversé, la promesse de se laisser enfin aller à la passion. Le monde s'arrêta, suspendu à la courbe d'un sourire, au parfum entêtant de la lavande, au frémissement de deux corps qui n'attendaient qu'un geste pour s'abandonner. Le souffle chaud du vent glissait sur les rangs de lavande, agitant les épis violets comme des vagues silencieuses. Autour d'eux, le parfum puissant enveloppait tout, saturant l'air d'une douceur enivrante, presque hypnotique. Juliette, adossée contre le tronc rugueux du vieux figuier, sentit les doigts de Paul effleurer sa peau à travers le tissu léger de sa chemise d'été. C'était un geste mesuré, simple, mais qui résonnait en elle comme une onde, un ébranlement du temps. Ils restèrent ainsi, à se regarder, à sourire, sans qu'aucun mot ne trouble la beauté fragile de l'instant. Leur respiration se mêlait, formant un rythme lent, profond, qui trahissait pourtant une fébrilité sous-jacente. Juliette sentit la chaleur du soleil se confondre avec celle, plus intime, qui montait sous sa peau. Elle avait envie de parler, de rompre le silence, mais elle craignait de dissiper la magie, de laisser s'évaporer la tension délicieuse qui les tenait immobiles, suspendus dans un entre-deux. Paul se pencha un peu, ses yeux plongés dans ceux de Juliette, ses mains calleuses cherchant une place discrète sur son épaule, puis sur la naissance de son bras. La douceur de ce toucher contrastait avec la force visible des mains de l'homme, avec l'assurance paisible de celui qui a passé sa vie au contact de la terre, du vent, du soleil. Il approcha son visage, lentement, si lentement que Juliette sentit à chaque... releva doucement son menton du bout des doigts. Il attendait un signe, un consentement silencieux, une lumière dans le regard. Juliette, les lèvres entr'ouvertes, laissa filtrer un soupir, un souffle qui portait tout le désir contenu, toutes les nuits solitaires, tous les rêves tus pendant des années. Paul effleura alors sa joue, puis ses lèvres, du bout de son pouce, découvrant la douceur fragile de la peau, le frisson à peine réprimé qui courait sous la surface. Il ne se pressa pas. Il savoura, il attendit, il observa la façon dont les yeux de Juliette se fermaient à demi, la façon dont sa poitrine se soulevait plus vite, trahissant la tempête qu'elle s'efforçait de maîtriser.
Je ne veux rien précipiter, murmura-t-il, la voix basse et rauque, presque brisée par l'émotion. J'ai appris la patience avec la terre, et j'aimerais t'apprivoiser comme on apprivoise une plante rare. Juliette sourit, touchée au plus profond. Elle sentit la main de Paul glisser lentement le long de son bras, jusqu'à la saisir tout entière, l'envelopper dans une chaleur rassurante, puissante, qui contrastait avec la légèreté du geste. Elle n'avait pas connu de telles mains depuis des années. Mains d'homme mûr, marquées, mais si délicates dans leur audace. Sa paume épousa la sienne, leurs doigts s'entrelacèrent, et ce simple geste, dans l'ombre du figuier, avait plus de force qu'un long discours. La brise fit voleter une mèche de cheveux de Juliette sur son front. Paul, d'un geste spontané, la repoussa, laissant sa main s'attarder à la lisière du visage. Le contact, presque involontaire, lui arracha un frémissement qu'elle ne put dissimuler. Elle sentit la chaleur monter à ses joues, puis descendre, diffuse et profonde, le long de son cou, irradier jusque dans son ventre. Un silence épais s'installa, fait de tout ce qu'il n'osait pas encore se dire. Paul recula d'un pas, la contemplant avec cette intensité qui faisait trembler Juliette de l'intérieur. Il semblait lire en elle, découvrir chaque frémissement, chaque hésitation, chaque élan. « J'ai envie de te montrer mon secret », murmura-t-il soudain, la voix plus basse, plus chargée d'une tendresse troublante. « Il y a un endroit dans le champ, une clairière cachée, où la lavande pousse plus dense, plus sauvage. Personne n'y va jamais, sauf moi. » Juliette sentit son ventre se contracter. Il y avait dans cette promesse tout l'inconnu, toute l'attente, tout ce qui la faisait vibrer depuis leur première rencontre. Elle acquiesça d'un signe de tête, n'osant briser le charme par des mots inutiles. Paul se redressa, puis lui tendit la main, l'invitant à le suivre dans la lumière de la matinée naissante. Ils s'enfoncèrent entre les rangs, leurs mains toujours jointes, leur corps oscillant au rythme lent de la marche. Parfois une tige de lavande effleurait la jambe nue de Juliette, provoquant une chair de poule délicieuse, un rappel constant de la sensualité ambiante, du parfum entêtant qui les enveloppait. Ils marchèrent longtemps, s'arrêtant parfois pour écouter le chant d'un oiseau, pour cueillir une fleur, pour échanger un regard brûlant. Dans cette promenade, il n'y avait aucune hâte, seulement la découverte, la patience, le plaisir de se frôler, de s'apprivoiser, de sentir le désir grandir à chaque pas. Arrivé au cœur du champ, là où la lavande formait un tapis épais et soyeux, Paul s'arrêta enfin. Il laissa tomber son chapeau dans l'herbe, puis se retourna vers Juliette, le visage éclairé d'un sourire tendre. Elle sentit alors la force de l'instant. Tout autour d'eux, il n'y avait plus rien, ni le monde, ni le temps, seulement la lumière, le parfum et cette tension brûlante, cette promesse silencieuse suspendue entre leurs deux corps. Leurs mains se retrouvèrent, s'attirèrent et lentement, Paul attira Juliette contre lui. Elle sentit la fermeté de son torse, la chaleur de sa peau à travers la chemise entr'ouverte. Un souffle passa sur sa nuque, la fit frissonner, et elle comprit alors que le désir ici était une évidence. Il n'avait pas besoin de mots pour exister, il vibrait dans la lumière, dans la douceur des gestes, dans la caresse invisible de l'air. Dans ce cercle secret, entre le ciel et la terre, entre la lavande et la peau, Juliette ferma les yeux. Elle se laissa guider par la lenteur, par la douceur, par la force tranquille d'un homme qui avait appris à attendre, à désirer sans précipiter, à offrir sans jamais imposer. Elle savait, au plus profond d'elle,
que ce chant n'était pas seulement celui de la lavande, mais celui d'un été qui déjà promettait de tout bouleverser. Dans la lumière dorée qui filtrait à travers le voile mouvant des lavandes, le temps semblait s'être ralenti, comme suspendu à la douceur d'un matin qui n'en finissait pas. Tout autour d'eux, le chant régulier des cigales, la brise. Paul tenait encore la main de Juliette, et dans la moiteur de leurs paumes mêlées, il y avait une promesse silencieuse, une invitation à franchir le seuil invisible qui séparait la complicité de l'abandon. Ils s'étaient assis côte à côte, sur le tapis épais de lavande, à l'écart de tout, cachés au monde, dans cette alcôve végétale créée pour eux seuls. Paul s'adossa contre un tronc de genévrier, attirant doucement Juliette contre lui, ses gestes toujours calmes, mesurés, pleins de cette gravité patiente qui enflammait son cœur à elle. Leurs corps s'effleurèrent, se frôlèrent, s'ajustèrent avec une lenteur presque solennelle. Juliette sentait sous sa joue la chaleur du torse de Paul, la fermeté rassurante de son bras autour d'elle. Les tissus légers de l'été n'étaient plus une barrière, ils devenaient au contraire des complices, retenant la chaleur, attisant les frissons. Chaque mouvement, chaque changement de posture révélait la tension contenue, l'électricité qui circulait entre eux sans jamais éclater, comme si chaque muscle, chaque fibre de leur être était prêt à s'embraser. Juliette sentit la main de Paul effleurer sa taille, lentement, puis suivre la courbe de son dos. Son souffle s'accéléra, à peine, mais le battement de son cœur s'emballa, assourdissant à ses oreilles. Elle ferma les yeux, savourant la sensation de la peau de Paul à travers la chemise, la tendresse inédite dans la force de sa main. Elle osa lever la tête, croisant le regard d'un bleu grave, profond, où l'attente et le respect brillaient d'une intensité qui lui fit monter le sang aux joues. Paul sourit doucement, laissant courir le bout de ses doigts sur la joue de Juliette, s'attardant sur la commissure de ses lèvres. Sa caresse n'était qu'un souffle, une promesse d'autre chose, de plus, mais il s'arrêtait, à chaque geste, sondant ses yeux, cherchant la moindre hésitation, le plus discret des refus. Il y avait dans la façon dont il s'approchait une délicatesse bouleversante, une pudeur puissante qui disait la rareté de l'instant, l'importance de ne rien briser. Les mots étaient superflus et la nature elle-même semblait vouloir les protéger, refermant son écrin parfumé autour d'eux. Juliette sentit la main de Paul s'attarder sur sa nuque, y dessinant de petits cercles du bout des doigts, faisant courir des frissons tout le long de son échine. Elle s'abandonna à cette caresse, respirant plus vite, sentant la chaleur de la peau de Paul contre la sienne, la montée irrépressible du désir dans son ventre. Il murmura tout près de son oreille : « Tu sens le soleil, la lavande, la vie ?» La voix de Paul était rauque, vibrante d'une émotion contenue. Elle sentait son souffle sur ses lèvres, la douceur de sa barbe sur sa peau, l'intensité magnétique de ce regard qui l'enveloppait. Leurs lèvres se frôlèrent, hésitantes, puis s'effleurèrent plus franchement, dans un baiser d'abord timide, d'une infinie tendresse. Paul goûta la bouche de Juliette comme on goûte un fruit mûr, prenant le temps de savourer chaque nuance, chaque soupir, chaque frisson transmis de l'un à l'autre. Juliette répondit, ouvrant les lèvres, accueillant la langue de Paul avec une douceur lente, une gourmandise nouvelle qui fit vibrer tout son corps. Ils s'embrassèrent longtemps, oubliant tout du monde autour d'eux. Le parfum de la lavande semblait s'intensifier, se mêler à la chaleur de la peau, à la moiteur de la brise, à la fébrilité de leur souffle mêlé. Les mains de Paul découvrirent la nuque, le dos, la cambrure de Juliette, s'attardant sur la finesse de ses omoplates, sur la souplesse de sa taille. Il la serra un peu plus fort contre lui, et Juliette sentit le poids, la force tranquille de cet homme mûr qui n'avait rien perdu de sa vigueur, mais qui n'offrait que ce que l'on voulait bien recevoir. Il s'arrêta tout à coup, reposant son front contre celui de Juliette, leurs visages baignés de lumière et de désir. Ils restèrent ainsi, haletants, l'un contre l'autre, savourant le miracle de la rencontre, la certitude qu'il n'y aurait plus de retour possible. Juliette ferma les yeux, se laissant porter par la chaleur de la main de Paul, par le parfum entêtant de la lavande,
par le goût du baiser qui marquait déjà le début d'un bouleversement inévitable. Dans l'écrin du champ, protégés du monde par le parfum et le silence, ils venaient de franchir, ensemble, la première frontière. Rien n'était pressé, tout pouvait advenir, tout serait accueilli dans la lenteur, la douceur, la passion patiente de deux êtres qui soudain cessaient de compter les jours pour ne plus savourer que l'instant. Le soleil poursuivait son ascension, et la lumière se faisait plus vive, découpant sur la peau de Juliette des motifs d'ombre et de clarté, reflets mouvants de la mer violette qui les entourait. La chaleur montait, mais dans le cocon secret du champ, c'était la fièvre d'une autre nature qui s'installait, lente et irrésistible. Autour d'eux, la lavande ondulait au moindre souffle d'air, écho discret du frémissement qui courait désormais sur la peau de Juliette. Ils restèrent longtemps serrés l'un contre l'autre, à demi allongés sur le tapis souple des épis. Leurs gestes avaient changé, plus assurés, plus intimes, comme s'ils s'étaient accordés, sans mots, le droit d'explorer ce territoire nouveau. Les mains de Paul se faisaient plus audacieuses, mais gardaient toujours cette délicatesse, se sentait sa chair se hérisser, son souffle devenir plus court, comme si le monde entier s'était condensé dans la surface de contact entre leurs deux corps. Elle laissait son visage se perdre contre la poitrine de Paul, écoutant le battement rassurant de son cœur, s'abandonnant à la chaleur de son étreinte. Les doigts de Paul glissaient parfois jusqu'à la clavicule de Juliette, remontaient lentement, comme s'il voulait sculpter du bout des doigts la carte de ce nouveau pays. Ils murmuraient à mi-voix, sans jamais interrompre le fil fragile de leur intimité, des bribes de souvenirs, des confidences, la promesse discrète d'un désir prêt à s'offrir mais jamais à s'imposer. Juliette écoutait, les yeux mi-clos, savourant cette voix grave qui la faisait frissonner, ce souffle tiède qui caressait sa tempe, ce parfum entêtant mêlé de lavande, de soleil et de terre. Il ne parlait plus vraiment, tout s'écrivait dans les gestes, dans les regards, dans la manière dont Juliette glissait sa main sur l'avant-bras de Paul, s'attardant sur les veines saillantes, caressant la rugosité de la peau marquée par les années, puis remontait doucement vers l'épaule, le cou, l'arrière de la tête. Il y avait là une lenteur volontaire, une attention extrême à chaque réaction, à chaque frémissement, comme si le moindre mouvement pouvait briser la magie. Paul laissa glisser ses lèvres dans le creux de la gorge de Juliette, s'attardant sur cette peau fine où le pouls battait, vif, sous la caresse. Elle sentit la douceur rêche de sa barbe, le souffle chaud sur sa peau, la tendresse d'une bouche qui prenait le temps de goûter, de retenir chaque parcelle de ce qui lui était offert. La chaleur de la matinée semblait s'accroître, se confondant avec la chaleur de leur corps, leur souffle plus pressé, leur baiser plus profond. Juliette, à son tour, osa laisser ses mains explorer les contours du visage de Paul, la force tranquille de ses épaules, la douceur inattendue de sa joue. Elle retrouvait des gestes oubliés, une confiance qui grandissait à mesure que la tension entre eux s'intensifiait. Le monde autour d'eux s'effaçait. Il n'y avait plus que le parfum de la lavande, la lumière éclatante du ciel, et ce ballet muet de deux corps qui s'apprivoisent, se cherchent, se trouvent dans la lenteur. À un moment, leurs corps reprirent leur danse silencieuse, plus ardente, plus franche. Paul se pencha vers elle, glissa ses doigts sous la nuque de Juliette, la rapprocha pour un baiser long, brûlant, où tout s'avouait, tout se donnait. La peur,
le désir, la douceur et l'abandon. Ils se laissèrent glisser sur le lit mouvant des lavandes, mêlant leur souffle, leur rire, leur soupir, jusqu'à ne plus savoir où commençait l'un, où finissait l'autre. Les secondes s'étiraient, les gestes devenaient plus précis, plus explicites, mais restaient porteurs de cette tendresse extrême, de ce respect qui rendait chaque frémissement plus profond, chaque étreinte plus bouleversante. Juliette sentait la chaleur se répandre dans tout son corps, le désir tendre, ardent, qui n'avait rien d'une précipitation, rien d'une urgence. Il était évidence, il était nécessité, il était don. Dans la clarté de midi, alors que le chant des cigales s'intensifiait, ils franchirent ensemble la dernière frontière, celle qui sépare le rêve du réel, celle qui marque d'un sceau indélébile la mémoire des peaux, des cœurs, des âmes. Ce fut à la fois doux et sauvage, lent et brûlant, rempli de rires étouffés, de soupirs, de regards embués, de caresses longues et patientes, de gestes qu'on croyait avoir oubliés, mais qui rejaillissaient avec la force d'une jeunesse retrouvée. Et quand enfin leurs corps apaisés se retrouvèrent lovés l'un contre l'autre, la tête de Juliette sur l'épaule de Paul, il y avait dans l'air comme un goût d'éternité, une promesse silencieuse qu'aucun mot ne pouvait briser. Le chant autour d'eux continuait de vibrer, empli de la lumière dorée de l'été, du parfum entêtant de la lavande et du souvenir indélébile de leur étreinte. L'après-midi s'étira dans la douceur paisible du chant, et le parfum de la lavande semblait plus dense, plus profond, comme si le soleil, en chauffant les épis, libérait tous les souvenirs enfouis de la terre. Allongés l'un contre l'autre, Juliette et Paul laissaient couler le temps, les yeux mi-clos, bercés par la lumière ondoyante, le souffle chaud du vent, le bourdonnement des abeilles lointaines. Il n'y avait plus rien à dire. Tout avait été confié dans la caresse, le baiser, la chaleur partagée. Tout rattira Juliette contre lui et la serra dans ses bras comme on serre un secret précieux. Le soleil déclinait lentement, jetant sur les rangs de lavande des éclats dorés. Ils se levèrent, chancelants, s'appuyant l'un à l'autre, ivres de la force de ce qu'ils venaient de vivre. Paul remit son chapeau, épousseta distraitement sa chemise, tandis que Juliette arrangeait ses cheveux, un sourire rêveur accroché aux lèvres. Ils commencèrent à marcher vers la sortie du champ en silence, leurs mains toujours jointes, sans qu'aucun mot n'ait besoin d'être prononcé. Sur le chemin du retour, chaque pas semblait plus léger, chaque respiration plus profonde. Parfois, leurs regards se croisaient, dans ces éclats de bleu, de vert, de soleil, passait toute la tendresse de la terre et toute la passion de la veille. Ils s'arrêtèrent à l'ombre du figuier, là où tout avait commencé. Paul effleura la main de Juliette, la glissa contre sa poitrine, puis lentement posa ses lèvres sur son front dans un baiser qui résonna comme une promesse. « Tu m'as bouleversé, souffla-t-il, la voix brisée d'émotion. Je n'attendais plus rien de pareil, à mon âge. Tu m'as redonné le goût du possible. » Juliette sentit les larmes lui monter aux yeux, sans tristesse, mais comme un trop-plein de vie, une gratitude que les mots ne sauraient porter. Elle serra Paul contre elle, respirant à plein poumon son parfum de lavande, de sueur, de terre et de soleil. Il la berça doucement, murmurant à l'oreille des mots que seul le vent pouvait entendre. Lorsque le village apparut au loin, ils ralentirent le pas, comme pour retarder la fin de cette parenthèse. Paul s'arrêta, se tourna vers Juliette et la contempla longuement. Dans ses yeux,
Il y avait la promesse d'un lendemain, la certitude qu'un été ne serait pas suffisant pour tout vivre, tout découvrir, tout aimer. « Reste encore, dit-il dans un souffle. Le champ n'est rien sans toi maintenant. » Juliette répondit d'un sourire, puis glissa ses doigts entre les siens. Elle savait que la vie reprendrait son cours, que d'autres saisons viendraient, que la passion, même la plus brûlante, s'apprivoise avec le temps. Mais elle savait aussi, au plus profond d'elle, que rien n'effacerait la trace de cette journée, de cette nuit, de cette chaleur nouvelle qui vibrait encore sous sa peau. Alors, dans la lumière déclinante, au milieu du parfum de lavande, Juliette suivit Paul, le cœur ouvert, prête à accueillir ce qui viendrait. Elle se retourna une dernière fois vers le champ, le visage illuminé par l'émotion, et se promit de ne jamais oublier ce que la terre, la lumière et un homme au regard bleu avaient révélé.